Hai, halo, apa kabar? I sini insyaallah. Alhamdulillah bende burda iyim. Ine coronavirus konusunda dolay dersimis video ile inşallah orne bilirsiniz. Bununla birlikte bu videoda hazırlandık. İyi dersler. Evet, bugünkü konumuz seberapa sering. Ne demek o? Sering demek ki sık sık. Direkt zaten burada. Sering, sık sık. Yani böyle bir soru. Ne kadar sık sık? Ne kadar sık sık? Ne olabilir mesela? Fiiller mesela, aktiviteler. Ne kadar sık sık yapıyorsun? Mesela. Böyle bir örnek direkt sorabilirler insanlara. Mesela seberapa sering mesela diyelim ki Anda tidur siang. Seberapa sering Anda tidur siang? Ne olabilir? Tidur uyumak, siang öğlen. O zaman bu öğle uykusu diyoruz mesela. Yani ne kadar sık öğlen uyuyorsun gibi bir soru. Şimdi cevaplar mesela kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sırayla görüyoruz. Tidak pernah. Tidak pernah demek ki asla. Mesela saya tidak pernah tidur siang. Yani ben asla öğlen uyumuyorum. Ya da öğle uykusum yok. Öyle. Bu asla. Sonra jarang. Jarang. Jarang ne demek? Nadiren. Bu nadiren. Jarang. Mesela ne diyelim burada? Yine bir soru. Seberapa sering Anda mesela Anda sarapan pagi? Ne olabilir? Seberapa sering Anda sarapan pagi? Sarapan kahvaltı pagi sabah. Sabah kahvaltı yapmak diyelim. Mesela seberapa sering Anda sarapan pagi? Ne kadar sık sık sabahları kahvaltı yapıyorsun? Öyle bir soru mu? Diyelim ki nadiren yapıyorum. Ya da nadiren yapıyorsun ya da o nadiren yapıyorum. O zaman jarang kullanıyoruz. Ben mesela saya jarang sarapan pagi. Saya jarang sarapan pagi. Demek ki ben nadiren sabah kahvaltı yapıyorum. Yani sabahda nadiren kahvaltı yapıyorum. Öyle tam olarak. Sıradaki kadang-kadang. Kadang-kadang. Bazen. Bazen. Kadang-kadang. Bazen. Ne diyelim mesela? Seberapa sering Anda mesela berolahraga diyelim. Berolahraga. Seberapa sering Anda berolahraga? Berolahraga, berolahraga, spor yapmak. Berolahraga, spor yapmak. Seberapa sering Anda berolahraga? Demek ki ne kadar sık sık spor yapıyorsun? Seberapa sering Anda berolahraga? Ne kadar sık sık
spor yapıyorsun. Yine ben diyelim mesela. Saya kadang-kadang berolahraga. Saya kadang-kadang berolahraga. Demek ki ben bazen spor yapıyorum. Saya kadang-kadang berolahraga. Ben bazen spor yapıyorum. Öyle. Şimdi sering, sık sık yazdık. Sering ne demek? Sık sık. Yine işte seberapa sering Anda diyelim ki ne olabilir? Seberapa sering Anda menonton film mesela? Anda menonton film. Seberapa sering Anda menonton film? Film. Menonton, izlemek. Yani film izlemeyi ne kadar sık sık ya da ne kadar sık sık film izliyorsun. Seberapa sering Anda menonton film? Ne kadar sık sık film izliyorsun. Öyle. Mesela yine ben diyelim. Saya sering menonton film. Zaten özellikle şimdi konumuzdan hep işte evde kalmak. Yani demek ki işte sering diyebiliriz mesela şimdi. Saya sering menonton film. Ya da mesela şimdi diyelim. Sekarang saya sering menonton film di rumah. Yani demek ki şimdi sık sık evde film izliyorum. Öyle. Sıra geliyor biasanya. Biasanya. Bu genelde. Genelde. Biasanya. Genelde. Seberapa sering mesela Anda memasak? Seberapa sering Anda memasak? Memasak ne demek? Pişirmek. Pişirmek. Yani demek ki seberapa sering Anda memasak? Ne kadar sık sık pişiriyorsun? Ne kadar sık sık pişiriyorsun? Seberapa sering Anda memasak? Seberapa sering Anda memasak? Yine ben buna göre cevap veriyorum. Ben genelde pişiriyorum. Ben genelde pişiriyorum nasıl diyoruz? Saya biasanya memasak. Saya biasanya memasak. Saya biasanya memasak. Ben genelde pişiriyorum. En son mesela selalu var. Selalu. Bu her zaman. Her zaman. Her zaman selalu. Selalu. Yine mesela örnek veriyoruz. Seberapa sering Anda mesela bangun pagi diyelim. Seberapa sering Anda bangun pagi? Seberapa sering Anda bangun pagi? Yani ne kadar sık sık sabah kalkıyorsun mesela. Yine pagi diyoruz, sabah. Bangun, uyanmak diyelim. Uyan ya da kalkmak, uyanmak. Bangun. Bangun pagi. Seberapa sering Anda bangun pagi? Ne kadar sık sık sabah uyanıyorsun ya da kalkıyorsun sabahta. Çünkü bazen de işte her zaman sabah kalkmıyor mesela. Ya da işte geç kalkıyor ya da bazen de işte buna göre zaten bazen geç kalkıyor, bazen erken kalkıyor. İşte buna göre diyebiliriz mesela. Ne kadar sık sık sabah kalkıyorsun? Yine ben örnek veriyorum. Saya selalu bangun pagi. Saya selalu bangun pagi. Yani demek ki sabah erkeni her zaman kalkıyorum, uyanırım.
uyanıyorum gibi bir şey. Saya selalu bangun pagi. Yani sabahta her zaman kalkıyorum, uyanıyorum. Böyle. Evet, devam ediyorum. Yine örnekler veriyorum. İşte selalu, biasanya, sering, kadang-kadang, jarang, tidak pernah. Tidak pernah, asla. Jarang, nadiren, kadang-kadang, bazen, sering, sık-sık, biasanya, genelde, selalu, her zaman. Birinci cümle okuyorum. Saya selalu sarapan di rumah. Saya selalu sarapan di rumah. Saya selalu sarapan di rumah. Yine selalu her zaman. Her zaman. Fiil burada sarapan, kahvaltı yapmak. Di rumah. Rumah ev. De. Ben. Saya selalu sarapan di rumah. Ben evde her zaman kahvaltı yapıyorum. Ben evde her zaman kahvaltı yapıyorum. Indonesia dilimizde nasıl söylenir? Saya selalu sarapan di rumah. İkinci cümle geçiyorum. Biasanya, genelde okuyorum. Kamu biasanya bangun pagi. Kamu biasanya bangun pagi. Biasanya genelde. Biasanya genelde pagi, sabah, bangun, uyanmak. Yine kamu, sen. Kamu biasanya bangun pagi. Yani sen genelde sabah uyanıyorsun. Kamu biasanya bangun pagi. Sen genelde sabah uyanıyorsun. Üçüncü cümle geçiyorum. Sering, sık sık. Sering, sık sık. Sering. Dia sering tidur siang. Dia sering tidur siang. Dia, o yani tidur, uyumak. Siang, öğlen. Yani öğlen uyuyor. Öğlen uyumak. Dia sering tidur siang. O ini sık sık öğlen uyuyor. Dia sering tidur siang. Demek ki o sık sık öğlen uyuyor. Devam ediyorum. Kami kadang-kadang menonton film. Kami kadang-kadang menonton film. Kadang-kadang. Kadang-kadang, bazen. Kadang-kadang, bazen. Yani kami kadang-kadang menonton film. Tekrar ediyorum. Film, menonton, izlemek. Kami biz. Yani kami kadang-kadang menonton film. Demek ki biz bazen film izliyoruz. Kami kadang-kadang menonton film. Kami kadang-kadang menonton film. Demek ki biz bazen filmi izliyoruz. Öyle. Bir sonraki geçiyorum. Kalian jarang berolahraga. Kalian jarang berolahraga. Kalian
jarang berolahraga. Yani jarang, nadiren. Jarang, nadiren berolahraga. Tekrar ediyorum. Spor yapmak. Berolahraga, spor yapmak. Yani kalian, sizlere. Nasıl oluyor cümle şimdi? Sizlere nadiren spor yapıyorsunuz. Mesela yani siz nadiren spor yapıyorsunuz söylemek isterseniz o zaman kalian jarang berolahraga. Kalian jarang berolahraga. Kalian jarang berolahraga. Öyle. En son cümledeki geçiyorum. Mereka tidak pernah belajar bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia biliyoruz yani Indonesia dili. Yani belajar, öğrenmek, tidak pernah asla. Mereka onlar. Bunu biliyoruz zaten. Yani mereka tidak pernah belajar bahasa Indonesia. Mereka tidak pernah belajar bahasa Indonesia. Ne demek? Onlar asla Indonesia dili öğrenmediler. Öğrenmiyorlar. Öyle gibi. Burada işte sadece işte ne kadar sık sık göstermeyi isterseniz böyle kullanıyor. Nasıl bir kalıp? İşte burada özneler var burada. Sonra fiil burada. Fiil. Burada fiil. Orada da fiil. Burada da fiil. Burada da fiil. Fiil alıyor. Yani sarapan fiil. Kahvaltı yapmak. Bangun fiil. Uyanmak. Tidur fiil. Uyumak. Menonton fiil. İzlemek. Berolahraga da bir fiil. Spor yapmak. Belajar da fiil yani öğrenmek. Mesela şimdi özneler söylüyorsun sonra fiil söylüyorsun normalde. Saya sarapan di rumah mesela. Ben evde kahvaltı yapıyorum ama işte ne kadar sık sık göstermeniz istiyorsanız o zaman saya selalu sarapan di rumah. Yani fiilden önce bu sıklık kelimeleri koyacaksınız. Saya selalu sarapan di rumah. Ben her zaman evde kahvaltı yapıyorum. Kamu biasanya bangun pagi. Sen genelde sabah uyanıyorsun. Mesela dia sering tidur siang. O sık sık öğlen uyuyor. Kami kadang-kadang menonton film. Biz bazen film izliyoruz. Kalian jarang berolahraga. Siz nadiren spor yapıyorsunuz. Mereka tidak pernah belajar bahasa Indonesia. Onlar asla Indonesia dili öğrenmediler ya da öğrenmiyorlar. Öyle. Böyle bir örneklerimiz gösterdim. Evet, devam ediyorum. Şimdi kısa bir örnek veriyorum. Aslında bu paragraf olması lazım. Ben cümle ayrıldım. Ona göre cümle bakabiliriz mesela. Nasıl bir cümle anlayabiliyor muyuz? Buna göre. Şimdi kegiatan Sarah. Sarah bu bir isim. Yani kız ismi. Indonesia'da kadın ismi. Kegiatan aktivite. Kegiatan aktivite. Yani ne oluyor? Kegiatan Sarah demek ki Sarah'ın aktivitesi ya da aktiviteleri. Öyle oluyor. Şimdi ben okuyorum onu hepsi. Pada akhir pekan, saya biasanya berolahraga di taman. Setelah berolahraga, saya langsung mandi. Saya jarang sarapan di rumah karena saya biasanya sarapan di kafe dekat rumah. Di rumah, saya kadang-kadang tidur siang. Saya selalu memasak untuk makan malam. Bu kısa bir cümle. Nasıl anlayabiliriz mesela? Şimdi bir cümle bakıyoruz. Pada akhir pekan,
Saya biasanya berolahraga di taman. Yine di taman diyor. Parkta. Yani berolahraga yine spor yapmak. Biasanya genelde ben şimdi bu burada bilmemiz gerek zaten bunda öğrendik. Akhir pekan hafta sonu bir de pada var. Pada bu dade hafta sonuda yani pada akhir pekan demek ki hafta sonuda pada akhir pekan saya biasanya berolahraga di taman. Hafta sonuda ben genelde parkta spor yapıyorum. Pada akhir pekan saya biasanya berolahraga di taman. Sonra mesela ikinci cümle geçiyorum. Setelah berolahraga saya langsung mandi. Setelah berolahraga saya langsung mandi. Mandi duş almak. Langsung direkt. Saya ile ben. Yani direkt ben duş alıyorum. Mesela orada bir cümle. Şimdi burada spor yapmak. Bu sonra. Buradaki cümle nasıl gösteriyor? Setelah berolahraga demek ki spor yaptıktan sonra, setelah berolahraga spor yaptıktan sonra, setelah berolahraga spor yaptıktan sonra saya langsung mandi. Direkt ben duş alıyorum. Setelah berolahraga saya langsung mandi. Spor yaptıktan sonra ben direkt duş alıyorum. Bir sonraki cümle. Saya jarang sarapan di rumah. Orada virgül var. O zaman buraya kadar önce bakıyoruz. Saya jarang sarapan di rumah. Yine evde sarapan kahvaltı yapmak jarang nadiren. Ben yine saya jarang sarapan di rumah. Saya jarang sarapan di rumah demek ki evde nadiren kahvaltı yapıyorum. Sonra virgül var karena. Karena çünkü saya biasanya sarapan di kafe dekat rumah. Yine biasanya genelde ben kahvaltı yapmak aynı kafede ev yakın. Yani ne oluyor? Ev yakın kafedeki gibi bir şey. Ev yakın kafede. Yani evinin yakın bir kafede. Öyle söylüyor mesela. Saya jarang sarapan di rumah karena saya biasanya sarapan di kafe dekat rumah. Yani ben nadiren evde kahvaltı yapıyorum çünkü ben genelde işte nasıl oluyor? Evimin yakındaki bir kafe kahvaltı yapıyorum. Öyle gibi. Tam olarak çeviremediğim gibi ama öyle demek istedim. Genelde işte bir kafede evde yakın bir kafede kahvaltı yapıyor. Mesela Sarah. Öyle. Bir sonraki cümle geçiyoruz. Di rumah saya kadang-kadang tidur siang. Di rumah saya kadang-kadang tidur siang. Di rumah saya kadang-kadang tidur siang. Yine evde ben bazen uyumak öğlen. Yani ne oluyor? Evde ben bazen öğlen uyuyorum. Di rumah saya kadang-kadang tidur siang. Evde ben bazen öğlen uyuyorum. Öyle çeviriyor. En son cümledeki ben her zaman pişirmek untuk için makan yemek yemek malam akşam yani o zaman nasıl oluyor? Saya selalu memasak untuk makan malam.
saya selalu memasak untuk makan malam. Demek ki ben her zaman, değil mi? Her zaman, ben her zaman akşam yemeği için pişiriyorum. Saya selalu memasak untuk makan malam. Ben her zaman akşam yemeği için pişiriyorum. Böyle kısaca örnek saran aktiviteleri tekrar okuyorum mesela. Pada akhir pekan, saya biasanya berolahraga di taman. Setelah berolahraga, saya langsung mandi. Saya jarang sarapan di rumah karena saya biasanya sarapan di kafe dekat rumah. Di rumah, saya kadang-kadang tidur siang. Saya selalu memasak untuk makan malam. Oleh kısaca bir örnek aktivite dari belki sizde de öyle bir kısa pratik yapmak için kendinize de bir aktivite yazabilirsin. Artık birkaç filde gördük. Ne kadar sık da yaptığını, ne kadar sıklık da gördük. İşte öyle bir cümle yapısı da gördük. Böyle pratik olunca kendiniz de yazabilirseniz çok sevinirim. Öyle. Bugünkü konumuz bu kadar. Tekrar görüşürüz. Sampai jumpa lagi.